Komisaun Nasionál Jurisdisaun, KNJ, husu ba Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, atu asegura partidu polítiku hotu hodi kumpre regra kampaña eleitorál ne'ebé estabelesidu. KNJ mós apela ba Komisaun Nasionál Eleisaun atu kumpre regra kampaña eleitorál, tenke hasai notifikasaun ba indivíduu ka partidu ne'ebé viola regra kampaña ne'ebé iha. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu Prezidente Komisaun Nasionál Jurisdisaun Partidu Fretilin, Joaquim dos Santos. Objetivu konferénsia ne'e atu halo apelu ba CNE, hodi asegura katak partidu polítiku hotu-hotu kumpre regras kampaña eleitorál ne'ebé estabelese. KNJ Partidu Fretilin hakarak apela ba CNE atu kumpre regras kampaña eleitorál ninian, hodi hasai notifikasaun ba indivíduu ou partidu ne'ebé viola regras kampaña eleitorál parlamentár. KJN Fretilin akompañadu adjuntu akompaña andamentu kampaña eleitorál ida-ne'e no observa katak akontese iha indivíduu balu ne'ebé viola regras kampaña eleitorál. Tanba ne'e mak KNJ ezije pontu sira tuirmai ne'e. Pontu 1, atu Komisaun Nasionál Eleisaun notifika indivíduu ne'ebé uza linguajen orál iha palku ne'ebé tendensiozu ba difamatóriu, hasoru partidu polítiku no pesoál. Temi ema nia naran ho liafuan ne'ebé públiku labele simu. Temi ema nia naran ho liafuan ne'ebé halo moe ema iha públiku. Pontu 2, atu CNE notifika indivíduu ne'ebé uza atributu Partidu Fretilin ba fali sai jurkam iha partidu polítiku seluk nia komísiu. Kona-ba pontu 2 ne'e, ami Partidu Fretilin la konkorda atu uza fali atributu partidu ninian ho sidadaun ida ne'ebé la iha prinsípiu metin iha polítika, hodi kampaña sira-ninia, iha sira-nia komísiu. Kampaña sira-ninia, iha sira-nia komísiu. Se militante Fretilin ruma maka uza atributu Fretilin hodi fó apoiu ba partidu seluk, Fretilin iha regras internas, sei notifika militante sira-ne'e tuir regras partidu ninian. Pontu 3, KNJ ezije mós ba CNE hamutuk ho INDDICA, Instituto para a Defesa dos Direitos da Criança, atu notifika partidu polítiku hotu-hotu ne'ebé mobiliza labarik menoridade hodi fahe kaos ou faru partidu ba tuir kampaña ou ba partisipa iha komísiu. Ami iha fotografia sira-ne'e, bele haree. Ke tuir loloos labele, lei bandu. Mobiliza ema ba kampaña iha komísiu, boboot tenke ser 18, 17 anos ba leten. Labele mobiliza fali estudantes, ke sira-nia lei protejidu, sira-nia direitu protejidu ho lei. i ke partidu polítiku sira labele aproveita fali labarik sira-nia inosénsia hodi halo kampaña polítika. Tanba ne'e ami husu atu órgaun kompetente ida-ne'e bele notifika partidu polítiku hotu-hotu ne'ebé mobiliza labarik hodi fahe para partidu polítiku nian ba kampaña. Ida-ne'e sériu. Ami-nia hanoin mak ne'e de'it. Ami apela dala ida tan ba hotu-hotu atu nafatin sai mantein matadalan, sai matan no tilun ba CNE hodi akompaña CNE ninia servisu atu nafatin asegura sira-nia servisu ho transparénsia no imparsialidade iha festa demokrasia iha ita-nia rain. Nune'e mós. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.